Díomh chairde, fáilte romh dín spidéal, fechad amach an seo ar chuan na Gaillimhe, nó loch lorgan mar a dugtaíorthe. Ihe Cheoil, Roin, agus as seo go cúpla seachtain eile, Ceol beo ó scon na ceoltóirí a bheits agam díomh gach seachtain. Fáilte romh inis, isteach chuig cuan an Cheoil.
Fáilteót a chuilim Vili. Colm Mac Con Iomaire I Mahantain seanna chara tá muid a féchant ar I chéile le blianta maithanis nach chuil. Tá. Trocha blian beidir? Trocha blian agus breis. Stocha. Stocha. Bhí muid ar scoile chéile. Tosíonn sé an sin. Fáilteót go cuan an cheoil, fáilteóibh a riine úsle, tá si bhí géisiad leis a glár seo agus tá mé a ggólúdar ard ceoltóir an seo agus trealamh cuimseach os a chóir amach. Má dhéanann si. Má tá cíal a buint le mo chuid focaile. Se. Well. Ceol, ní túisce ceol ná deach nó deach ná... Sfíogat. Yeah, cas mé pert beidir tusamid le sin. Seo písa for mé ó Zoe Conway agus is pert a chum Frankie Gavin chuirsim nead an Jolín. Agus siúr tafad mé si é an trealamh agam glimsin ar an Recession Quartet ar cílann sé gur féidirlam ceol éanarach beidir níos farsinge ná déting dhéine lum hain, so cinná mahain agus mahaine a gceist ag an am chéine, so... Nead an Jolín. Bhí mé géisiocht le cúpla focail a bhí curtha síos agat. As bla cliad an bhirteagain agus tá taithí na Gaeltachta ag an bhirteagain. Inistom, cé leisiú? Cé leisiú. Well, is le is Colm Vili Wartin Waik Hamáis fáidín an Raids an tanam tarmsa. Tá neart óla sin siad. So go mé séar sas casla mé ad Liam Billy mar a glítíar agus so tóga le gail go muide na clia ar a garagov agus is as chunda létrama as clúníní ruirc wama barbaní chearúil agus so bhí gail geice fás an níos tóga le gail go éadsan bhí baint ag me iadó a hathair siise le sagad an Sirse agus ché fadó agus é an staidir le bheith na rochtúir im lá lia sna
túsan na fichidí agus dearna. So, agus bhí sé héin agus a bhean máirín cíní, bhí siad san gníomhach sa gunnar na Gaeilge, agus thugad siad a gláán a thugad le Gaeilge glúníní Úric. Agus ní héon joke é sin? Ní há, no, stocha? No, bheith sin agus rud a rihin leom ná an tácht a bhí buint le lia agus sais seasamh agus síalta chum lia le Gaeilge mar má bhaintear do bhaintear se agus daon eile nach iad gur agus an riadach beidir agus ceoltóirí chumá gur sin é ar maile, sin é an baile mór atá gine éireann agus Saolaíú chuide gaineán ach go bhfuil ar gríthe sa Gaeltacht. Well, fill-in an brudan ar a áit cearta tá sé ráitin sin agat, yeah. Tá sé sin annach, tá mi heappa bhí ba iontach misnúil an glún sin nar dismathirí mar tá mi heappa nar higann tú má chuimhní méid gur an tribladí tarlú faoi ag an am agus gur mór hon in aon na Gaeilge agus an aon na Gael agus frighálachas ar siúil agus so gur is cuppa an pein fiú agus muid gaile aber beidir ar bhus a gaile seach Somália mór le Moama agus gombeach muid leir Gaeilge agus gomraní tíoring elas gur a chleiganaring bhil agad agus ní cinnte bhí sé measca ní olcar fada bhí an iontas agus olc agus so fair play roh. Tá muid anmhaoch roibh tá mé cinnte. Yeah, ní léon dát faoi. Agus so bhí aithne agat ar an Gaeltacht agus aithne agat ar nádúir na Gaeltachta agus chutú go inis meán. Go inis meán, bhí cuasa tríhí is dócha nar bhí me ise de bhí me griforcha bhí nula maoirín nula agus Martin imi Rómán agus éan mé ise ar chuasa tríhí rud a bhí cuasa Gaelin a chuisiid ar fáil le go bhéiteach cinál daltaí chuile cheart an tír amachathe san Gaeltacht de conaí le Clár Gaelings go dtíireach se agus ach inis dom tá rud mór duitse bhí an bhí sé mór míteach nar sminí tú ar an ís sin agus imach le taine mé curú ar hain lom hain mé ach bhí fidil faoi dascail bhí well bhí fidil lom agus so cinál adventure mór a bhí an agad agus cinál ar bhealach ba cinál scanraíthe beidir písa agus uignach níor casú an chláinte Hanarm na Rogers chlánaich an Canan i Mailen Búid in Inis Meáin agus shout out shout out go dtíireach so bhí just bhí mar derm sa bud chraile a rinne me hafata mé níor van páiste chéna a dillar máile na dhéisisin. Chu sé bhaim gomórarm ó híomh. Agus ó hinna in a riide fechanúir an saoil is líal agus níháin sinach le fama hílar fad ghlachan daoine leis gur as an dua mé seachas as an gahar mé. Agus tamala hin stop mé a geartú. Mar tan ceart acu san agus ba as an tua mé ón am sin a ra ag íse de. Agus chuann tú síos cho beachtar agus an sin chuann tú síos ar tathir agus é teachtarsú ach lemuid faoi sin ar báil bhí tú caiintear neadan drolaí na neadach cean an rudí móríonnach muid agus bheith me héin agus Porric Roger agus gang agin bheith muid bug a cuire bhfuil a go timppla ar na múlaí na múlti in Inis Meáin agus cean an rudí dhéanach muid agus muid bheith muid cinál súil ar na neadrachaí san chláichaí mar is tócha mar nach bhfuil éon chrointe in Inis Meáin sin tar na neadrachaí fás na chláichaí so bhhaid níos feicáilach bhfuil an héanachaí se agus súlachan eilú. So bheith muid cinál dóla mé faoi na neadrachaí agus iad a fada anach dal ó chéile agus an chuí rá an chuíonnach an
an smólach gur dhéanach sé plastráil ar an nead tíbhaiste bhfuil sagad agus cuma difriúil agus éfach í gorm agus spideog agus nead an drolín an can a bieisilumm mar bhí dían agus as cuiannach ar fád a bhí siad agus grúisi chu teolaí brenn agus go brálaat canal drapasteach an. Agus a bin an rodáling a bhí an so bhí tháinig miad amach ar cuairteaging bhí sé gopur le RTÉ gan am agus bhí siad de dine písar beidir gur féach nó cean na chlár súlthart an orda cinint agus choragal bhar gona cinint. Ach cham a héananig a héin lá deas siúlthart ar Nilan agus spáin mé man neadrach I go. Go hálainn. Agus mar chuinnig muid marún bhfuil tagad a ratchis go meach éanana eile sa scoil a plé leis an a brisin an nibhachaí. Nó bhfuil tagad a bhí rún a gceist leis na neadrachaí se bhagad. Agus bliantaí is sin a réchama bhera a dheide an lá se ró rom agus bhí sé rálam gur sé cho just cho bródúil agus cho go glindar mar gur bhera sé óige héinrós na carachtaí fás níos a go mar mé de gin an rud céanar so bhí sé go háling. Tá sé go chóhálainn sin. De chola mé túrá sin agus chuis sé go mór a bhaimmarm. Seo, rach mé isteach a ceolar ís, tá me chun íireachtaí ana bhar áran na hascanne a chasa agus céint léas a bad bhí stétá cúpla bhaib a chuir isteach dom.
céirde agus tú aige dá ire Céirde agus tú aige dá ire fanna bhearóg. Fag ma rúmcéigi sin is míle buntaige ó tá me tín na fámach rísiligi Colm Maonlaí céirde agus tú aige dá bhaidín haine háidín Céirde agus tú aige dá bhaidín fanna bhearóg Tá cinn síl brach ar dá cinn crí cráiteire ó tá me tíne fámach rís baí go jojo Tá tú faoi bhain píosa nua ibre faoi láthair. Tá, tá mé cinál an chéad searní leile tá Rómanis ná an tam seo rábhlíon ó hen finníide chum mé go dtíanana críochanífa le Colm Mac Con an scríbneoir le grúpa ar bhainam Narrative 4 ó mé gobar le coppla bliain agus chumaid ar cinál chamcuairt himpeall Israel agus himpeall an bhrúch hir agus bhí muid le gail go Gaza freisin ag an am ach gur tharla rud cinn John a chéile gur an doras dúnta chuing ach ar a chamid stela hall agus chumaid just fuairmuid cinál léargus dochreite agus tugu Spáinniú an áit chuing daoine a bhfuil atá ar neolalas agus chuirtíocht an ar neolalas muid íormhíl an IDF agriocht ar bhainam Breaking the Silence so íorthaidirí chuide Israel a ginteocht an éireann inis faoi mar atá rudí hall. Chumaid freisin cuairte gáte legus le Ramallah agus Nablus agus ar cuairteigh Scailanaí sa dá chuid bud agus an Israel agus sa Palestine agus just chuil sé go mór tan damsúilta ag an rteiging ag faoin am seo agus is anmh an áíre a rás go dtí áit agus a gurtar trí hinniu go bhfuil agad gan airíonn tú lectreachas so bhain de chosa go bordach legan agus bhí sé cho inspiráideach cho áling cho fiáin agus alta agus grána a fad meascaíle chéile agus just agus don té nach bhfuil lisacha catar siúil nó
Well, Curach san ólas tusa, so Curach san ólas, well, agus an sin tá ólas tugtar ólas dúine agus well, it's tá sé simú mar tá me cheap a fiú an na daoine hall iad sin a chonaí in Israel hain. Ní an ten taithí tacusan an bhruch hir ná nuair a chahann siad tréimhse an airméid hain agus iad an na négóirí. So an ten chumarsáid bhíon acusan leis na Palestíní ná iad san a bheith na Saidirí agus an duine eile bheith na náids. Agus tá cosc Israeli Gaeltachta sam ruch hir. I mean, tá cóirí bóthir bhil agad aulas mar canal Derby Dragons. You know, Maro for who tá seans tá dú gaile muil. A ché sin ráitse tá bóthir nua aber leidí an M50 inis tócí idir Israel agus Fríds an bhruch hir. Agus níl cadag na Palestíní taistelar na bóthir seo. Liam Ó Maonlaí agus na tíir tarlú ná tá Israeli nua ó fud an down giúdaíd an chuide smú hagan isteach ó Mheiriceá ó iarthar na Eorpa agus brontar tiche siar náisce beagnach orthú. Lós a dénach ó Mheiriceá. Go díirich, de villas agus saol nua. Sinné agus agus sin téan Saidirí an arm Israel seach chun na settlers seo chosint a ráitis ngin fi onsaíar. Agus aning tú gánaí na tiche na pobl Palestínach mar go bhfuil umid isce ar mhór na tiche mar nach bhfuil choras isce an a féidir brathair so bailíonn siad an isce an báisteach agus ag an am céine tá na pálas seo ag na daoine nua tá bucisteach agus líon snámha acu agus líontar le tobar na isce Palestíne. Bhfuil agad so tá rud fad go bunas cion agus I mean apartheid a gceist ní léon ráithlí agus stocha tá chuilegan a cho tá sé gaiileráileach a fada stocha go bhfuil sé tá sé dechar stocha tá cheappa go béon nuair smaoinigh tú ar an méid raic agus cogaíocht agus bás agus uafás tá tarlaí sa bhean airthir le 5 bliain sé canál an pecan tíintear ná an Palestín do cheappa. So réchama tá mé an chéad thug réile an cearnín tá Róm ná tá mé scríb Colm Mac Con scríb sé uorscéil bunaithe ar bhirt cóirde mór lena chéile Palestínach agus Israelach agus gáil bhirt acu inín mar duine bháin le suicide bomber agus duine eile scuil Israelach, Saidir Israelach í an chalín bag nuirte chineag agus an chalín eile bhí cardeag agus is cóirde iad agus bhaine siad agriocht de bhainm ceircail na dismathirí agus seo tismathirí an dáhíomh a cháil daoine agus tá siad tríal deir chuir leis an occupation go bunasach agus go meach cearta sibíalta an de chuileganna. Deir mí sin páidir sin mar sin le chéile. Amen. So seo písas Rilam Hall meascan atá an idir dabca an darchuid na cinál damsa Palestínach atá an agus an chéad chuid is bhí mé a glós scoile Ramley tíb mo de Tel Aviv ar cuairte go scailse le náirte fór agus go tuban thosa ba cantar ach bedhain a bhí an, but bhí loudspeaker mór an agus tharla glích na maidine agus just bhí sé cho ord agus just so cliste a bhd é henní meascla géile. Glíchun paidróireach do bag. Sinné tá. Call to prayer. Yeah. So an tanimitar sinna the minbar of Saladin. The minbar? The minbar of Saladin. So minbar siirtán mar bheith pulpit tá sé san Al-Aqsa Mosque in Jerusalem agus is ceann na cabbaidil atá san uorscéil atá so.
fáilte roimh tá si bheith ag éisteach le cuan an cheoil tá muid an seos a spéidéal tá mé ggóladar cholim mhic an numara. Teach mór ceoil sibse chumá gach éonsáis ceoil ne. Se socha bhí ba cinná crossfóir bhí sa teach seanga idir an gang hir aber damach daoine teachtas America Gaeltachta go Connemara. Beidir go bhánach sé tarithe lingin ó go London agus Asanna. Sure. Bhí rá cinál socha nurs mine mar iad a bhí an líochmór a bhí ag miad ná Johanny bhil agad Joseph O'Hanley agus mar deart deada si banana Elvis a bhí aige. Sure. Agus ag mháama an Elvis a bhí eice sin Beethoven. Sure, right. So the canal tá dá aigine sa teach. Tá, Yeah. Agus bhí sé, I mean, ní raon chablinn sidir an dá rud ach an aird. Bhí sé an, yeah. Ó, chéad go méris go má abalta dá chéile. Tá múlfií le chéile iad. Agus so Beethoven agus Joseph O'Hanley an a bhascán go deo. Mar an ggéine lumsach freisin cá mé rá, mar is ban heinech má bhhar an piano agus heinech a hathair siúd an piano freisin. Agus an piano chéine tá sin is agam sa Somália. Bechstein agus an sin, so bhí dúil mhór ag an mám sa cheol sin, san cheol Órapach is tócha, ne, Beidir, agus Gearmánach agus Éireach, Éireann na Eorpa chumá agus an sin maráid bhí óráin ó chuige mún, chuige ola, chuige chonacht agus bhí sé sin sa teach gaine chumá. Gáling. Agus tá muid an seohanis agus tá muid an ceola dhéine le chéile agus is iontachan tá muid seasta go minic le chéile státí agus daoine eile inar damhta ach ní minic a heasamid le chéile inar néanar agus Fíorannamh agus seansa gine a bheith cruthaíocht le chéile. Agus, díreach, sais trílehaint. So, cad bhí sé caint, bhí me tá ábhar leis is sé an ceol nach a chomáile, nach éonró déile, agus tá sé siléir gur mar a hagan an íis go dagan na ceistine agus go geistímuid cad ar bon againn agus tam cínte go sé pléit agat láthair agus go bhfuil muid ag obair lenar goid ceol don sochaí tá inistom mar sin. Well, is cohfuilm Stefano Cúnaí bheith cantfí seo agus an dochtúr. An dochtúr a hain agus bhfuil sé an clogdom ó híh gur a breanú gur an ceoltóir an fille gur cuid an pobl iad agus go bhfuil dúilga sí a hagan lei sin agus gur go bunasach gur searbhántaí muid na go muid freastal ar an bobbal. Gur so nar bheith baiste an nó bainis nó suchrid gur cuid den deasc ná is sé an ceol agus tuige muid freisin gur priviléid é. Well, sagad freisin mar cheoltar mar alíntóir gur priviléid é de híalchathe le ceol mar gur cinál is tócha tuigim gur an dríochta tá le aber den gnághine nachhfuil ceol acu aber nach gná chuid dá síl an ceol. Gur ócáid iontar speisialta bhíonn sa geol róibh gaile gangal agus gaile go nascann siad le breistantí nach míon acu ina gnáthíal. So cinál ar bhealacha go múlann siad leis an chuid níos smúráibh hain. Agus is tócha gur ó híh pobalte freisin gur rud thugann daoine le chéile.
a chur an daoine a gul le chéile agus a gáirí le chéile gul trí gan trí son trí. Tá na minicíochtaí a fad seo an agus, cinál ábhar glandartá an ghamsa dúisiad chuilemáidin agus cinál na héana finseáil agus nuair hiigem ghfuil me faoi bhon. Agus ghfuil me baint saothar as bhfuil agad agus go féadlam an margáiste íoc tríd nótaí ficas an éir sínta rud é. Cínte, agus fille aber socraid mar hampla áit a míon tá ocras den geol, tá gá leis a geol. Téimiid an stáite agus cínte tá gá leis a geol. Ach rud a rihin leom, bhí meid a caiinte ar an Gaeltachta agus ar an tíorgra agus animnecha ar na sléite agus animnecha ar na locha agus ar na gortaine. Agus bhí mi sé caint le Pádraig Ó Sé ó Chianamh Mariol ar Mohéilte agus Moréil le dún chuoin agus dúirt sé agus cad a bhraithis an son na fillar bhlea clí agus dúirt mé chnach bhlea clí is slí eile. So ar lí nuair a dilas ar bhlea clí chonig mé go raibh an tír im le clí chomá agus go raibh an tír rá im le clí chomá. Agus béidir nuair a héan tú agus go déanaan tú do chuid a tuairt faoisimh nó a tuairt a chur dá ar mothúcháin an phobal tú héin in na measc. Nuair éileann tú an sin ar an stáite go tá daoine san locht féchanna sin go bhfuil an tocras céine sin ortha, do bhfuil pían ortha béidir nó go bhfuil siad agus minicíocht sin an rud an focail a luas sin an minicíocht na minicíochtaí sin go míimiid a dteile leis agus nuair smíonn tú nuair an brón a gceist aber ag sochart in áir cinint siad dhéanaan an cinál mar bhechan cinál an éróg a bhíon ag na forigintí ráitís go mólach tintrach iad. Is mar sin a bhíon an ceoltóir. Tá sin atá sí an lectúchas thuirteach an talamh fuil sagad agus an sin é alchemizing Godíireach sa scaoile. Ar nós na blues nach sais I mean, tá cumna go héin ach sí cant na hócáidí mór a héalsa ná sinim ag sochirte ma iadzó a glúní ní roic apar 98 mar sin agus ben chéadúir dosach gur hainméid sochirte agus just an bhailín a chlisteal leis hain is just a spás sin bhfuil segad an chuí bhfuil an farsinge fuime an cúnas agus so agus sin bhí mé níháin gur thug mé hain santas ró agus mé sinim a chuig mé na dhé leis na daoine a tháinig thugam bhfuil sagad agus gur siad san an tócí leis bhfuil sagad so sinad na cinál breistantí so socha chu sé sin gceanarm ó híh socha an sort ceol an sort finicíocht a bhfuil laig am leis ná stocha gur na hóráin bhrónacha na faoinháil so is an sin is san más agus sa drimas sin atá an áilecht go minic agus go féad leat agus an fírinne go díireach well slíon na fírinne Seo, cad a haine sin an láud? Hain mé de éireann í neosan cé hí. Beidir seir sein mu duna sé. Dinamís.
Réir is méid nó an dé bheile teoran na mín Sead a hefnig an spéir bhean im chór Dag taim noch brote lagtín Lehain an da vein is da cló Da briere sta belt an i bín Da lemnes fuien dol na cór Is hÉireann inniu sing cé Da ngilhach an spéir bhean glór Siad ráite mo bheol a bheith fír Go divin deit na den hin doch nó Da léir chuir gúirt sigirích Da léin léir stardum snór Is ba vein leo mi a pógó mo chrí Da ver hin an chréf din a dóid Is HÉireann inniu sing cé Is HÉireann inniu sing cé Bhí tú caint ó chéanamh a bheith chuairt ag an tathair Fí, ina cholúdar agus se inis Stocha bhfuil callú mi aide mi beltainna finnéideag, so chábhlíonn go leabhain is stocha. Agus beidir bhí sé beidir mísol ar callú é bhí sé san ospidéal. Bus a dtí callú Somália agus Jimime sé go héasc agus go háling ina chola le tíomh bhean chóir agus a chorécha me aber mísol ar callú é bhí sé san ospidéal san aspagil. Chumid de teach ar cuairte go chumid sin héanagus mo bhac osín chumid de teach thug muid teach na fidli ling agus bhí cúpla pártagin agus thucra mé brídín bhésaí chasa. A bhí sean samúil mar níor hain mé ar bhailín hana é agus ó an maiad a bhí an. Tin an tórán buhéise leis agus buhéise linge a chluiste bhaid agus bhí sé an simúil mar ba córa bhí an gan córa mar siad a bhí an a bhí mise rá leisin bhí mise tugail a ó an sesin le sinne mar an máil agus cinál bhí
twinkle sa súil Se. agus chonig sé agus higamar birds agus bhí tanas Ná an habair freisin Ná i se. bhí tanas an agus bhí canál Húp. ach so ach bhí sean simúil agus sa Gan nuaid sin tad rá. níor tad ráte fao más nó faoi hada Se. ach gur higamid birds ag an nuaid sin gur sé ar a bhealach mar táid ar fad Mar táid ar fád, se. le cúna dé agus ach bhí sé simúil san nuaid sin narbh gá an chora bhaging. Bhil gur an chora bhí chuúir dráte. Agus beidir gur átórá leis le tá sé seo ní se am. Sinné bhí an. Tféad lumsa ní sé seo ompar agus tá mé anda Yeah. go beidir lí. sé tá sé sibal an bás nach chfuil mar táid go híntaach an éireann leis an más annach chuid den ná. I mean, nuair a Well sin sport náisiúnta tá. Bhí tá anna haí agin ar Liam. Well tá go ddíhann agus an numar go ach sin é ach sin é an saoil tá an bás mar chuid an saoil agus Tá, soch gur rud a hain siar, wad siar tá mi cheappa ná an, nach bhfuil fatís rah an más. I mean, tá fírinne an agus tá chuid den chearcail mór ítach. agus I mean, ag sreidir de agam sa maidide lei sin ná cinál ní hín cheis mhórgamsa ná cadéan muid nar an muid bás ach carrámuid salarámuid an seo. Se Bhil is ag carrámuid sal rugamuid. agus chunas mar a bhemuid nuair a thuchas an lá, cínta is meáin. Bhhailm sa cínta bheith just airech. Front seat. Ach, agus faoin, muff, ba bhreáil bheith muffoin éir freisin dá ma bheith é agus. Se, so ceoltóirí sé muidirine agus tá muid níos sinne ná na furicin ina bhuilimid nach chfuil agus nuair bhí muid a siimint ar an sráid tá muid a gháilt de achtra atá níos sinne ná éon éirigineh. So tá muid sais agus cé gúil muid a lera cúpla bán I dros go muid an an íoc as seo nó as siúd. Tá muid a déanamh rud a cíns, tá muid a bogad, tá muid a sprí leis an mini cíoch sin ar son hain agus an sin ar son iad siúd atá stoppaí chun muid a chluisint agus éáil agus. Well, tá cheappa gur éideachas an haine bhí an rumsa gal ar sinna mar an tráid agus is socha bhí muid a leannacht bhí muid sudar bhhain iní sibse fiochtúhain agus fiochtna bhí cúpla blion chun cín oringe sa méid sin, so thus muid gal hartar 985 na mar sin. Bhí sé seán san seacatí nach ach So, boscail, I mean, tugtar boscail chomar ar rudí a chuma ar an bommite. Cad fí rud a cíns? Sure, tá bertan an snáb. Tá muid bertan an snáb, Stefling. agus tá muid cois cúan.
Innistom a stórne Tuair dámam de hín Bí a gagalú is é ceol roí mór an taobh Innistom a bhacín Chun na smar a bhí do lá Sean is cabhra liom le mar scéalsa mar ní fad a bheith sé ann Shell the ride is the your Shell the ride Shell the your Innistom a ghairchile ó íbhíniu Cén bhúirt atá teacht idir ró Is leis a seanile seo is é golagón Níl teora le taíos tócha Anna Shanish is na Shanala dinna godo An buchas as na íanta as an lá Is mo bhuíochas as na rudaí beaga Na cináltais láiníag lé Mo bhuíochas as an póigín grábhar Mo bhuíochas as an mugatí
So seo písa a scríb méid am a grifar nóla nuair fuair sí réiste bás áil. Agus bhí córa áling agin beidir dealás le caliúí agus bhí muid caint fin más agus an na córatí díireach a bhíon agad le duine nuair higann siad. Agus so dúir mé de ra fatís ar rih más agus deagar si níl fatís a leidir am a stór tá muid de maclan an angel. Agus so dan an smaoine sin agus an abert sin am a chleigean agus am a chrí agus sin aber beidir couple of mínis journey sin é héad fís a chum mé rééis bháiste. So anyway, se hé. Gáilín.
riúisle táid an seo Stiúideo Cuan sa spéidéile fechan amach ar a bhairige agus tám ggóúidir uasal chuilim bhícinimire táid trééis bheith caint agus táid chuna hiile cainte dhéine agus béidir gomach me chórán a gcuinhaite a chuilim. Béidir gomach, muise. Seo orán a dul mé fadó is scalarcan banna leanna. Nógus aire do híomh na leanna, is na fanna le do chapín a glés. Nóga doga tú an brian is go bathe, nó brian a gá do chuid leanna hain. Ileat. Nógus baí mu te gól a go dín bhaidin, seo sláinte ná bharla go léir, nuair áchas san báistrá san baile, bain cailín is te seag mé. Is a híorna céir de dionnas me mórach, nuair échas mé mo rágal in ír. Is gan gair agam heachta na láthair, leis an méid a bhí adrenaríomh. Nuair is muoinim ar a cún agus ar a gáide, sar dál a bhín gealla bhí fial, nach ditan má chríiste nó las, agus gailan mé mór an na dia. Ileat. Is fada moch fchasa gan broga, ach is fride mo foki gan pin. Is fada me siúle amra óga, ach níor siúl me se riamhle ma bhían. Is fada mo chontra ga díana, mo húmba cha breacig na sír, mo chrochar gá tóga lá airí, is na buchalí óga gal faoi. Ó bhí mise lá brea agus me súgach, is me tríalach airtí vicil sa gneán, hí hístean can do hanfi bre cuiachan, agus joga fuisce líonta gur chlárt. Nógur hit mar lag mar ó hísan, níor an mothú nar gohas nar láimh, ach seo bannacht hí leva agus ábhdíomh, agus íocha mé hÉireann recnáil. Caafar an recnáil íoc. Ó, íoc for é. Tí leat a chuilim. Ní bhíonn tú gór an rovinnig a míon nó. Tíoch ná bíon jog up fuisce dasachan. Is deas tú chluisint, agus be me tnú bris be me gáite bhirt as seo amach. Ba seanós nó agam. Seanós. Caintear hanós. Ní léon dáach go bhfuil tunnachar an teanós. Tá. Stocha, tá me cheap an rud a smútán an scéalaocht agus go bhfuil scéal a inticht agus chuilerid go bhfuil sé almost an scéal, almost an a focle, almost an sagus arim gur tháinig sé sinlam aber sna de blianta mé leis na frames gur bin an róla bhí agam na carú leis an scéalaocht bhfuil sagad agus dathú úsáid le fuaim agus bhealach sin arim tá sé sin fitte fut sa méid dhéanam le fuimraíon na léanta seo bhfuil agad le chlárchan as gunnáin na rudí lehead gur searbhán tá mise don a freistal ar an scéala tá mé. So tu gur siléireacht ort an scéal agus an scéal tá gan sa gcónaí agus níl mise ach gur a dhéanaan níos siléire den éisteir ná den atá breanú. Se agus nuair thuchas an lá ní bheith fácaí ach scéal a go héin chomá nach cha. Go tíirech, I mean, well, sin rud a dhearach mé iad go minic ná gur sagad is an begrod níos buine an duine.
So, I mean, few agus freisin aber an few an violin marin ma urlich rum geminnig. Sure. Violin tá ráchéad 5 blian an seo agus gan mission seach 5 blian. So, mise tá a teachta agus a gimimecht agus ba an violin seo englik rulling cinselle, a frí smig runnig cinselle, a machan selle kunna dé. Ítach. Agus, so, tá mi heap gur cúis Saoirse tan sin nar bhíon an tuiscin sin agat ar an síl. Bíon rudí a bhhaid níos ní bhíon rudí cho trom nó níl, is cuma cin chuimhne bheitsigh daoine ort. Well, is agat má bhíon chuimhne churbán. Sure. Ach, an rudí tá táhachtach ná grá agus cangel agus, well, is agat an na daoine a bhfuil tú mór leo agus tá mór leat agus go bhhachtú Winnis soltas an saoil. Gotíirech, agus ar chuirtú leis a síl teachas tarnteas. Sin na rudí táhachtach. Yeah, cínte. Cad faoi hiile ceoil mar sin? Well, kit faoi agus muid cantar hanos agus bhí mar cantar ball faoi bhrídín bhéisi. Yeah. Agus or an mór a bhíoch miade. Casa mé brídín bhéisi mar a chas mé ró é san ospidéal fadó. Tin. Agus an sin tá túna níos an port a dóla mé ó Utsaf Lal in New York. Beidir gur Martin Hayes a fuair Utsaf a pianador áling. Hey, Utsaf. So my mind will never be easy an tanamatar an tune. So brídín a dosach. Agus brídín seo or an a scríb raftarí fadó faoi banóg hitting rá lé ach níl sagam. Sure, gur hití. Thorlíonn sé. Bhí sé sách aontíomhach. As bleach lia do bhailín a bag. Is tuigim leach lia hartar 16 Agus san áite bhfuil Ostan Blooms. tíirech an sin. Gotíirech an sin bhíon workshop ag fear da bhainam Thomas Perry bhí ar. Agus agus cuig stronger, cuig. Agus actually dosach nar atá bhí jet rang an. So double chorus bhfuil sagad srang an the dúbalta bhí an. So an orid Hever, yeah. So an sin hartar níide céad as cosúil gur curú Ceán difriúil nó. gotíirech curú muineal nuair. Agus cuig srang agus an sin níor seinú so le bhfuair mise nar fuair mise bhí sé bhí níorach gá rangar ag níor seinú le 60 bliana. So just bhí sé. Díad haine mer. Bhí.
gur mágad a cholim. Míle fáilte. Colm Mac Con Iomaire a bhí I maoinithe tróna a locht éisteachta agus bei eilagum an teachtan se chuin agus bei fáilte róh má héidir an gaí a bailach seo sibh, nó tú, nó iad, nó nó í. Curmid críoch cadainanamid mar chríoch. Sure, seo písa tháinig agam agus mé a lár na híthe bhí muid ar túr chamid tréimhse antrom a thuras Leis na frames. leis na frames, yeah. Agus hÉireann gan an once leis an swell season agus bhí muid tucaí omlan. Agus bhí muid récham an ihe seo bhí muid I Helsinki san inland. Agus bhí sé na dhíomhre mo. Bhí sé canál trocha faoi an rófuointe mo. Agus dubhdoracha préachta fuair agus bhí mé I chur na ceistena mór bhfuil agad idir jetlag agus canál motion sickness agus récham a tháinig an bhí me bhailín lem agus tháinig an fun seo chugam. Elas canál so an de líne inlúnach a Iomaire so chuir sé críoch leis a session. Míle mágad a Liam. Míle fáilte. Mar a fléisir a bhí an. Ar lagad agus Gnéirí leat le a thoras agus le cúna dé búla mid le chéile ríis. Agus rí seile.